¿Alguna vez te has preguntado cómo hacer una hoguera? Sí, yo también. Es por eso que aquí te tengo una bonita solución. Se llama... Solo busca una y te la robas. Sí, pues es así de fácil. Ya, esta que ves aquí me la acabo de robar por... ¿Qué será? 5 varos ahí de un güey que estaba en el Oxxo. Nah, el güey estará bien, yo creo. Sí, estará bien. ¿Y mi casa?